Thank you and welcome again to the Jewish platform. We will, we will work tirelessly to bring you amazing and exciting entertainment for free. Well, the next interview that we're going to have here live for you is with an amazing, talented individual that I had a pleasure working with many, many, many times. And every time it's just like the first. It's just so exciting and so amazing every time. He worked on many, many um, plays. He was on many productions. Besides that, he, he recorded many, many albums, not himself, but he was solo and a lot of different. There's so much talent and so much to talk about. I could go on for ages just about him. But without further ado, just let me welcome because I'm never gonna end over here. The one and only Leiby Wieder. All right, all right, all right. I get the moed. Wow, wow, wow. Hello, I'm blushing. I'm blushing, by the way. Shalom Aleichem, how are you? Yeah. Okay. So, the Moishi, what a pleasure. How are you? I'm doing great, and thank you so much for taking your time and taking. You could have enjoyed your day with your family, Oh, just like the past 4 weeks. But yeah, thank you so much for just coming out my and pleasure, supporting pleasure. the whole situation, the Jewish platform, and thank you for giving us so much time. I really, really Of course, my appreciate it. pleasure. If I can, first of all, Yiddish, English, was got the food. We're gonna do a mix. I'm gonna try to ask in English. We're both gonna do a mix. Yinglish, Yinglish. Yinglish. Okay. We're gonna do Yinglish. I like that. Let's do Yinglish. Um, A little bit of both. Okay. So, if I may, by the way, amazing production with the guy פאר, איך ווייס נישט, צי דער עולם yeah. זעט. Behind the camera and behind everything, the Jewish platform, an amazing דאס. I had the chance to watch a little bit Itzy. They're still here. Great job. Thanks for the entertainment. Amazing production. We got Stellar, we got Moishi, we got Tzvi. I'm not sure all of their names, but shout out to everyone. I'm sure everyone is giving them a hand at home. More to come. Yeah, and kudos to you, Moishi, for putting it all together. איך האב מיטגעהאלטן א ביסל. It was a lot of work, I'm sure, but איך גלייב אזוי למתנו. So, thank you. All right. So let's get to the interview so we can get the party started, אזוי Let's מ'זאגט, do right? this. Alrighty. Yeah. Um, question number one. Okay. I know you for many years, but at one point I got to know you through the plays. So, Right. which was your first big show you were on? The first big show, איך האב אנגעהויבן ביי די אונטערן, oh, עס איז interesting, מענטשן, מענטשן וועלן נישט גלייבן, but איך, איך ווער confused, I'm not sure, איך, מיין, איך קען נישט אזוי גוט די plays. Me neither. אונטערן שריפט איז געווען מיין אונטערן שריפט, ערשטע, אונטערן שריפט, right? Yeah, I thought so. אונטערן שריפט איז געווען מיין ערשטע play, עס איז געווען אין Brooklyn College, עס איז געווען פאר מיר א, א גרויסע זאך, פארשטייט זיך, the first time performing אין אזא גרויסע פלאץ, בכלל Brooklyn College פאר מיר, איך האב געמיינט, א גרויסע זאך. We used to have the Miami Boys concerts used to be there and whatever. Just מ'איז אויפגעוואקסן מיט דעם. And so yeah, it was amazing. So אונטערן שריפט איז געווען מיין ערשטע play to answer your question. And now that I think about it, how did you get there? Like who, ווער האט דיך אנגע hooked? Like who found you? So, עס איז א לאנגע מעשה, you have time? Not to be, just trying to מאכן בקיצור. It basically all went down. איך בין געגאנגען א סאך. I used to live in Williamsburg. און איך האב חתונה געהאט ברוך השם דא אין Monsey. So, דא אין Monsey האב איך אנגעהויבן צו גיין א סאך פאר מקימי. און איך פלעג גיין זייער א סאך מיט א יונגערמאן, וואס האט געהייסן David Aaron Frankel. איך ווייס נישט if you're watching. Hello. און אונז פלעגן מיר גיין זייער א סאך צוזאמען. עס איז אויסגעקומען א סאך צו שמועסן. איך האב נישט געוואוסט אז, spoiler alert, אז Yossi Frankel איז זיין טאטע. So עס איז אויסגעקומען א סאך צו שמועסן וועגן plays און בצופאל, ווען איך בין געווען אין ישיבה, האבן מיר אונז געמאכט א סאך plays, פורים, ס'איז געווען ביי דער ראש ישיבה אין, אין בית מדרש, whatever. So, האט ער, עס איז אויסגעקומען, אז איך געזען איינע פון די זאכן, וואס איך האב געמאכט, and for some reason האט ער עס געוויזן פאר זיין טאטע. I guess he liked what he saw. און פון דארט זענען מיר געגאנגען ווייטער. עס איז אנגעקומען צו זיין טאטע, און פער צופאל האבן זיי געזוכט א נייע פנים פאר די אונטערן שריפט play. And yeah, I met up with Yossi, and פון דארט איז history. Nice. באשעפער פירט זיין וועלט, It's interesting because I thought the story was, I thought like you maybe you started in ידידים with Yoel Hersh Fuchs and Yoel Hersh, I did not know this. Actually that came afterwards, גלייך נאך אונטערן שריפט. I started out actually with the משוררים choir. I started out with them, און נאך אונטערן שריפט איז געווען, האב איך מיך פארשטייט זיך באקענט מיט יואל הערש, and then we started talking, און דעמאלטס איז געשען די גאנצע ידידים situation איז געווארן פון יענץ, so that came afterwards, the chicken came after the egg. That's very interesting. Throughout the years, from אונטערן שריפט till now, till after איבערן בילד, you went through a lot of different characters, a lot of different types of characters. You were a son, a brother, the next king, the איד וואס מאכט מיט, the קהילה פארכאפט. Like a lot of different styles. A lot of, האסט somehow, האסט כמעט אייביג מיטגעמאכט, somehow. Besides okay, אונטערן שטיל האסט אויך מיטגעמאכט, but in a different way. Yeah, was very different and I liked that. Which character did you love the most? You were like, felt the, oh, this is the character. I know technically you probably fell in love with every character because that's how a play is. Otherwise you wouldn't feel comfortable acting on that, with that character. But which one did you like? So געקיצלט די הארץ, אזוי ווי מ'זאגט, is that a good question? Okay, I get it. So איך, מענטשן פרעגן אסאך די question. ס'איז, איך זאג אייביג, ס'איז kinda שווער, ס'איז אזוי ווי מ'פרעגט א singer, וואס איז דיין favorite song, אדער מ'פרעגט איינעם, like, וואס איז דיין favorite קינד, because יעדע act, יעדע role וואס מ'באקומט, מ'ארבעט דערויף חדשים לאנג, and you try to find the character און ארויסבאקומען, like, וויאזוי די מענטש באגייט זיך און וואס זיין act איז, מ' try ט זיך צו באקענען מיט אים, so אין יעדע character גייט אריין אסאך ארבעט. So ווען ס'קומט צו די show, נאכן ארבעטן אזוי לאנג אויף די character, איז מען like, okay, דאס איז די character. ענדיגט די show, finale, הייבט מען אן פלאנען פאר נאך א show. הייבט מען אן פון פריש, בויט מען אויף א character, און וואס קען איך טון בעסער וואס איז געווען פון פאריגע מאל. So, I believe אז נאך יעדע show וואס דו האסט מיר געפרעגט די question וואלט עס געווען דאס, דאס איז די character. So for now ווי איך האלט יעצט איז איבערן בילד, I guess. For now, that's the answer. I do have to say, I bought the איבערן בילד and I watched it together with family yesterday. And I pointed out a point over there, and it's a compliment, it's not a question or anything. I just have to say that if I wouldn't have audio when you sang the song, yeah, and I would just look at your eyes and your facial expression, I would understand every word. So kudos to you. Wow. It's Nice. an amazing, I actually, once we were done with the song, I was like, okay, I have to watch the song again. And the whole family was like, oh, seriously? I was like, yes, seriously, we're going to watch that song again. Nice. Yes, ברוך השם. and Thank it you, was thank you. Appreciate amazing. it. The way you delivered that part, I was flabbergasted. ברוך השם, סייעתא ברוך השם. דשמיא, thank you. Yeah. I'm blushing. So, another question. A lot of times when you say something or sing something, especially when you're done with a song, you hear the audience applauding and people shouting Leiby when you come onto stage, whatever. Yeah, some for the better, some for the worse. I don't know. You got to tell me if you like it or not. I don't know. It really depends. It depends what it is. Like, ס'ווענדט זיך וואס איז, אלעס האט א צייט. ס'דא א צייט אין די show פאר comedy, ס'דא א צייט אין די show פאר שרעקעדיג, ס'דא א צייט פאר זינגען, ס'דא א צייט אויך פאר שרייען, but מיט א שיעור. Like, פארשטייט זיך, ווען מ'איז אין די character, אין די האלטס ביי א part, especially ביי א song אדער whatever it is, וואס דו ווייסט אז דו ענדיגסט יעצט און דו האסט delivered א זאך, און די audience applaud עס, איז א amazing appreciation, פארשטייט זיך, ווייל זיי, so basically, זיי acknowledge ן דיין ארבעט און זיי ווייזן דיך that they really enjoyed it. So it's a great feeling as all the hard work קומט, מ'איז actually דא יעצט ביי די show and it worked out. But אלעס האט א שיעור. It comes up to a certain point, אסאך פלעצער ווי ס'איז, אייביג ביי plays try ט מען אריינצוווארפן אלטע lines פון אלטע shows. אדער פון, by the way, ווי קוק איך? Which camera? What am I looking at? Right there, alright. Okay, hello everyone. So, ס'איז אייביג, where was I at? יא, so אסאך מאל ביי א play מען try ט אריינצואווארפן lines פון אלטע shows, אדער צו ס'איז א funny line that the audience gets and everyone, מ'הייבט אן צו קלאטשן און די applause, but at a certain point you have to continue with the show, מ'דארף גיין ווייטער און ס'קומט צו א point like okay, מ'האט געזאגט די נאמען פון די play, give it 5 seconds, 10 seconds, but אסאך מאל איז עס א גרויסע struggle, ווייל רוב מאל איז עס ביי די end פון די play, ביי די finale almost, און מען לויפט מיט צייט אין די hall און יעדער איז אנגעצויגן און מען זאל נישט דארפן cut ן קיין lines און this is how it works. אסאך מאל מענטשן זעען נישט like behind the scenes וואס ס'טוט זיך אפ אויף stage, און ביי די זייט שטייען 50 מענטשן און בייסן זיך די נעגל that a lot of things still have to happen, צו ס'איז timing wise, צו ס'איז technical זאכן, whatever it is. So it comes to a certain point that the show must go on. So to answer your question נאכאמאל, if I like it, of course, it's an amazing feeling, but מיט א שיעור. Thank you. I don't know if you noticed, but in the middle of this answer, you actually wanted to know where to look at the camera, so you're trying to connect with the audience that we're trying to have, but it's through the. So you know what? I see you, everyone. You know what? Let's take a second, exactly 5 seconds, as Leiby said. We're going to take 5 seconds. Everybody give a round of applause to Leiby. One, two, three, go. Nah, come on. I can't. איך קען נישט נעמען קיין compliment, but thank you, everyone. Never mind the guys looking for the cameraman, doing a great job. For everyone here taking their time, taking away from their חול המועד, and giving their time, their precious time to the Jewish platform, which is amazing. Thank you all again. Exactly. ברוך השם, ס'דא ס'איז עכט א זכיה that you're able to reach so many people פון אזא קליינע. It's pretty big, by the way. איך מאך זיך אוועק. But it's amazing. So ברוך השם for them that we have the For a big enclosed location. Exactly. This closed. Yeah. Okay, I have another few questions, but it's סיי פאר דיך און סיי פאר Yoely Braun. Let me give a small introduction about Yoely. Yoely, besides being an amazing actor, he is also a great בדחן, and he's full of talent. And you also the טאטעניו music video that we showed up before we started the interview. Without further ado, put your hands together another 5 seconds for the one and only Yoely Braun. Woo! Yoely, take it away. Give him 10 seconds, he deserves it. Alrighty. מועד, oh. Yoely, thank you so much for taking your time, for giving us your time. קוק, ער איז אויך דא. Yeah. דאן די דארט אין דער היים, יא. Yeah, it's all of that. Yeah, by the way, Ari Goldman's seventh birthday איז היינט. Oh. Shout out to Ari. I have a few questions for you as a בדחן and as a singer and performer, whatever. And then I have a few questions for both of you. Okay? And Yoely. Try. Yeah. Yoely, as a בדחן, right? It's not a usual job. It's not a 9 to 5 job. If anything, it's a nine five to nine. Yeah, five to nine job. It's not a 9 to 5 job, and that's 5 a.m. to 9 a.m. Sometimes. So the question is, how does it feel not to have a 9 to 5 job, like the off hours, but at night and by day, דו האסט נישט קיין טאג און נישט קיין נאכט. Tell us more about it. ס'איז א גוטע קשיא, און ס'איז א קשיא וואס, לכאורה איינע פון די most asked questions וואס איך באקום פון מענטשן און פון ברוך audience. שכיוונתי. יא. איז וועגן די נאכט. און קודם כל, איך מיין, דאס ארויסצוברענגען, אז מען ווערט אזוי צוגעוואוינט צו דעם, אז אפילו ווען אונז זעמיר off, ווען ס'איז נישטא קיין חתונות, מיר זיצן אינדערהיים, אונז מאכן מיר מצוה טאנץ יעדע נאכט פון five to nine, און אונז, whatever, מען try ט זיך צו communicate ן צווישן די musicians און די וואס טוען יעדע נאכט חתונות. But צו גיין צוריק ווען ס'איז געווען געהעריג חתונות און מען גייט געהעריג ארום, איז ס'דא א certain feeling וואס א בדחן, איינער וואס טוט מצוה טאנץ האט, וואס איך גיי עס try ען צו explain ען, איך בין זיכער אז נישט יעדער איינער גייט עס קענען פארשטיין, but ס'איז א certain feeling, לכאורה איינער וואס האט שוין חתונה געמאכט. וועט עס קענען פארשטיין, אם ירצה השם יעדער איינער וועט עס פארשטיין אם ירצה השם one day, יעדער וועט חתונה מאכן אם ירצה השם, איז די point איז אז א גאנצע חתונה און בכלל די צייט וואס מען גרייט זיך צו א חתונה איז זייער א bunch זאכן גייען פאר, ס'איז א bunch געלט, ס'איז א bunch expenses, ס'איז א bunch צוגרייטן emotionally, physically, מען קויפט און מען גייט shopping, מען באשטעלט א זאל, מען באשטעלט, ס'איז נישט דא עכט די פאר מינוט ווען א מענטש וואס מאכט חתונה זעצט זיך אראפ און just ער נעמט די צייט פאר זיך און ער טראכט וואס גייט דא פאר, וואס טו איך יעצט, וואס קומט פארדעם, וואס קומט נאכדעם, so אונז די בדחנים, די גראמערס וואס טוען אין א אידישע וועג, און אמאל אין ענגליש, but אין ווערטער, plain און simple ווערטער, מען רעדט צו דעם מענטש, מען איז אים מסביר, דו זעצט זיך יעצט אראפ, דו האסט חתונה געמאכט א קינד, 18 יאר, 20 יאר ביסטו געזיצן מיט א קינד אינדערהיים, ס'גייט פארשידענע צייטן, ס'איז דא די צייטן ארויף, צייטן אראפ, יעצט איז come to think of it, ס'איז אביסל חשבון הנפש אין אידיש וואס א מענטש, so דאס איז א זאך וואס אונז שמועסט מען זייער שטארק אויס אין ווערטער און מ'לייגט אריין אסאך, מענטשן פרעגן אסאך מאל וואס איז די וויכטיגקייט פון מצוה טאנץ, like וואס פעלט עס אויס, ס'איז ביינאכט, לאז דעם עולם אהיים גיין, איז די part, אסאך מאל טאקע די פעטערס ארום און ארום פארשטייען עס נישט אזוי גוט because זיי זענען נאר טאקע אזא א פעטער צו די חתונה, but די part פון נעם דיין 5 מינוט און טראכט וואס טו איך יעצט, just make דיין חשבון הנפש איז זייער א גוטע feeling פאר אונז, דאס האלט מיך אויף בעצם א גאנצע נאכט. ווען נישט איך טו די זאכן און איך זע וויאזוי די listeners זיי הערן צו וואלט איך מסתם גוט איינגעשלאפן. איז דא א איז I know the ליטווישע crowd doesn't do מצוה טאנץ, so not everybody does מצוה טאנץ. Is it more a חסידישע thing or what's, do you know the background? די אינטערעסאנטע part איז וואס כ'האב באמערקט לעצטנס איז ס'רוקט זיך זייער אסאך אריבער. Lately, איך אליינס און בכלל די industry ווייסט מען אז זייער אסאך ליטווישע מענטשן האבן אנגעהויבן טון מצוה טאנץ טאקע פאר די reason. ווייל וואס זענען זיי ווייניגער? זיי ווילן אויך טראכטן, זיי ווילן אויך זיין די 5 מינוט און נעמען די צייט פאר זיך. So, ס'האט זיך אנגעהויבן זייער שטארק אריבעררוקן. בעצם איז עס א חסידישע זאך, ס'האט זיך אנגעהויבן ביי צדיקים, ביי רעבעס. און כ'וועל דיך אויסזאגן א secret, אז ס'האט זיך אנגעהויבן מער, אסאך האב נאך אסאך מאל עלטערע אידן וואס קומען מיט די טענה. ס'האט זיך אנגעהויבן מער as jokes, מאכן לאכן דעם עולם, און ס'האט זיך אריבערגערוקט צו מאכן וויינען דעם עולם, און עס האט זיך אריבערגערוקט צו די ליטווישע עולם צוביסלעך. און somehow מאכסטו נאר וויינען, I think, right? דו מאכסט עפעס jokes? בשיטה נישט. Explain. יא. איך וועל explain ען. צוויי reasons basically. קודם כל, אמאל ווען מ'האט אנגעהויבן נאך די מלחמה let's say, מ'האט זיך אנגעהויבן מצוה טאנצן צוריק חתונות, מענטשן, ס'איז געווען איין חתונה אפשר פון א משפחה אין א יאר. א גרויסע משפחה האט שוין געהאט צוויי חתונות א יאר. די עולם האט אזוי ארויסגעקוקט אויף א חתונה אז קיינער האט נישט געוואלט אהיימגיין, literally. מ'האט געזיצן און געזיצן, so ס'איז געקומען איינער געמאכט jokes, jokes, וויינען, וויינען, לאכן, עסן, טרינקען, טאנצן, דו האלט מיך דא ווי לאנג מען קען ווייל באלד גיי איך אהיים. היינט קיין עין הרע, יעדע family האט חתונות, מען קומט, מען גייט, ס'איז דא א גאנצע איבערקערעניש. So האט מען עס געמוזט narrow ען צו, ס'מוז זיין א certain time frame, מען קען נישט סתם אזוי גיין אויפהאלטן דעם עולם ביז פארטאגס. So האט מען basically געקוקט וואס די עולם וויל. יעצט איז נאך אלץ דא אפאר מענטשן וואס ווילן די jokes, but די most עולם וויל די emotional part, די ערנסטקייט, די צייט צו טראכטן. דאס איז איין זאך. די צווייטע זאך, איך האב מיין פעטער וואס יעדער קען אים מסתם, יעקב ברוין, איז געווען יארן לאנג א בדחן. האסט אמאל גע deal ט מיט אים? האסט אמאל גע. ביי איינע פון די shows מיין איך, I bumped into him. Okay. און ער איז געגראמט ביי מיין טאטע און מאמע'ס חתונה, just let you know. און ער איז זייער זייער talented. איך האף יעקב דו watch סט, איך ווייס נישט. ווער בין איך צו רעדן פאר אזא מענטש ווי דיר? אבער ער האט מיך אמאל געזאגט א point און איך האב עס גענומען מורא'דיג serious. ער האט מיך געזאגט אז ער איז אין די עלטערע דור פון, ער האט אנגעהויבן יארן צוריק, so ער האט יא געדארפט טון די joke part. עס איז געקומען צו א point ווען מען טוט jokes און מען הייבט אן זיך צו לאזן אויפן mic, קען אמאל זיין אז מען זאל hit ן איינעם אדער צוויי מענטשן, אדער אמאל ווען מען זעט א פעטער וואס try ט צו אויך רעדן הויעך און צוריק ענטפערן, you just, דו גייסט צוריק. האט ער געזאגט, טו מיר א טובה, ענדערש האלט דיך איין, אפילו דו האסט אמאל א גוטן joke, האלט דיך איין ווי איידער חס ושלום טשעפענען איין מענטש. איך האב עס גענומען זייער ערנסט און איך בין געבליבן ביים וויינען. That's a very very important note for everyone to know, yeah, never hurt a single איד, not a single person. Before somebody goes into something, like when somebody wants to be a singer, musician, or a בדחן, they usually get some inspiration from something or someone, what's your inspiration? אוי, איך ווייס נישט, איך וויל זיצן דא ביז צופרי און הערן אלע מענטשן. וועם איך האב אלץ, פון וועם איך האב באקומען inspiration, but אין אונזער line איז דא בדחנות, איז דא אסאך חברה. Besides your uncle. Besides מיין פעטער וואס האט מיך געגעבן אסאך, ער האט אויך געהאט זיין שטארקע מעלה געווען, ער האט זיך אויסגעלערנט, ער האט מיך אויסגעלערנט און ער האט ער איז וויאזוי מען קען רעדן ממש אידיש, אן קיין גרויסע תורות און משלים, just אידיש צו א מענטש וואס ער קען, אידיש מיין איך צו זאגן די שפראך וואס רעדט צו דיין הארץ אריין און ארויס. So פון אים האב איך גענומען זייער אסאך inspiration, און I gotta give it to the מלך הבדחנים, פינקי וועבער, וואס ער האט אריינגעברענגט די שיינע די זינגען מיט די פזמונים וואס אויך איז זייער אסאך זייער אסאך inspiration האב איך גענומען פון זיין זאך. Okay, another one question about you when, let's go back to your music video that. יא, דו האלטסט אים דא אן. Yeah. Please, איך enjoy עס. I hope everybody enjoys it. I'm sure, I'm sure. We saw the music video טאטעניו, which is a fabulous, fabulous production. Thank you. An amazing production. איז געווען א part. Yeah, a small part, a tiny, I put in my tiny pinky. זייער א קליינע part. Exactly. So, can you tell us a few behind the scenes, since everybody saw it, just give us a little behind the scenes something about it. Okay, טאטעניו, איך שעם מיך אביסל צו זאגן אז איך, as in איינער וואס טוט אין די music industry און איך גיי אסאך ארום אויף חתונות, אז איך האב נישט געקענט די ניגון Daddy Dear. קענסט גלייבן? נעה. קיינמאל נישט, איך האב קיינמאל נישט אויסגעהערט עכט MBD, און אפילו יא, איך בין קיינמאל נישט אנגעקומען צו, איך האב קיינמאל נישט, never came across די ניגון. און איינמאל האב איך געהאט א מחותן אין ענגליש, אן עטרת אברהם חתונה, און ער שיקט מיך אריין די ניגון, ער זאגט מיך איך וויל דו זאלסט מיך אויסרופן אויף די ניגון. און כ'האב אנגעהויבן אריינגיין אין די ווערטער, עס איז אזא שיינע ניגון, עס איז אזא גוטע קאנסעפט, עס איז just, און איך רעד שוין נישט מרדכי deliver ט עס דארט, איך מיין, זאל איך מיך נעמען רעדן פון דעם, און דעמאלטס האב איך געטראכט, איך האב געהאט א thought, פארוואס זאלן נישט די ביסל אידן וואס רעדן אידיש, פארוואס זאלן זיי נישט קענען אביסל נהנה זיין plain פון די זעלבע איבערטייטשן, די זעלבע קאנסעפט, די זעלבע ווערטער, און מ'האט זיך אראפגעזעצט, איך האב עס געגעבן א שרייב, און די אמת איז, די קונץ איז, זייער אסאך פון די ניגונים וואס מ'שרייבט, מ'שרייבט עס איינמאל, און נאכדעם טראכט מען עס איבער, מ'טשעינדזשט, somehow טאטעניו האב איך געשריבן, איך האב עס געפילט, I never changed it פון די ערשטע מאל, איך האב עס געשריבן איין נאכט, און that's it. און פון דארט זענען מיר געגאנגען צו לינקער, דודי לינקער ילד הפלא, שוין היינט א בחור הפלא אין ארץ ישראל, און אונז האמיר געמאכט די production מיט אלעס, און די feedback וואס איך האב באקומען און וואס איך באקום איז ברוך השם amazing. Just מענטשן האלטן מיך אין איין שיקן נאך ענגלישע songs איבערצוטייטשן so ס'ווערט א שטיקל וויאזוי הייסט עס? Movement. יא. Okay, that's very very interesting, I think the most interesting part of it is that you never heard it before, that's we're still shocked over here. Breaking news. It's yeah, definitely. And thank you for bringing it to the אידישע וועלט, because it is an amazing amazing song that everybody could connect to, and די אייבערשטער העלפן זאל די cup should be full, and yeah, and we should all get out of this dungeon, and we should go where we really belong. The following question is for both of you, and we're gonna start with you first, okay? Sorry. So, every actor, I explained once that, actually not me, Yitzi Zieg explained it to me, and I'm gonna explain it to everyone. Like every production, I think it was Yitzi Zieg. I'm not sure, I don't know. Somebody told me once that every play and every production is like any other recipe, and every other, like just like a cake, you need every ingredient to put together, so it's gonna come out to one beautiful nice cake. Till the last icing, till the last sprinkle, everything is needed. So one ingredient you need more, one ingredient you need less, but if you're going to have more from the less, it's not, if you're going to put on a lot of salt on a cake, it's not going to work out. Don't try it at home. So, saying that every actor and every act is a spice, is a flavor, especially every person. Every person is a certain flavor to the production as a whole. How could you describe what flavor, what did you add to the production? Ooh. Personal question. זייער שווערע question. איך גלייב איך בין געווען די זאלץ. זייער א שווערע question. איך וועל זאגן צוויי זאכן. קודם כל, די. מער ווי די part וואס איך האב צוגעגעבן צו די production איז וואס די flavor וואס איך האב באקומען פון די production. וואס איך בין אוועקגעגאנגען פון דארט. That could also work. יא, ווייל די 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 אונטערן חבריא, די די family איז א ממש א family, און חוץ פון דעם וואס אונז האלט מיר מיט שמחות איינער ביים צווייטן און אלעס, די וועג וויאזוי מען העלפט זיך ארויס, און איך זאג עס אייביג ווער ס'פרעגט מיך די קשיא, און ס'איז א מורא'דיגע זאך, די וועג וויאזוי, איך געדענק איך בין אנגעקומען, איך בין געווען אזוי אומוויסנד, אזוי נישט ארויסגעהאט וואס איך דארף דא טוהן ווייט, און און איך האב אנגעהויבן ליינען די script, איך האב געהאט אביסל א difficult character ביי די ערשטע play, ס'איז געווען אזוי ווי א תמימות'דיגע מענטש, ער ווייסט נישט פונקטליך וואס ס'איז, זיין טאטע איז אינגאנצן אויפגעקלערט, זיין טאטע איז אויבן פון די page, ער איז אונטן פון די page, מ'דארף זיך צוזאמקומען ערגעץ אינמיטן, און ער גייט נישט אין ערגעץ, ער איז busy מיט זיין אתרוג, יא, מיט זיין סוכה, און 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 איך בין געווען מורא'דיג, איך האב עכט נישט געוואוסט וואס איך האב צו טון, און איך געדענק די ערשטע פאר מאל איך האב געליינט די lines, און איך אליינס, איך האב עס נישט געפילט, איך בין like, טאטע ווי קענסטו דאס טון, מען טאר נישט גיין, מען טאר נישט קומען, איך האב געהאט לייבי, יאסי פרענקל, אהרן מינץ, אלע חברה זענען געזיצן מיט מיך און מסביר געווען פונקטליך וואס דארפסטו טון, וואס דארפסטו focus ן, so איך בין ארויסגעגאנגען פון דארט א אנדערע מענטש, און און ברוך השם, איך מיין די outcome האט יעדער געזען, דאס איז געווען א א gorgeous show, און די תמימות איז געווען אויף די העכסטע level, און און like איך בין געווען אין מיין character, איך האב נישט געוואוסט וואס איך וויל, און like ווי איך דארף זיין. ס'איז געווען, ס'איז געווען זייער זייער גוט, so דאס איז די flavor וואס איך האב גענומען. יעצט די flavor וואס איך האב צוגעגעבן איז, אפשר וואלט איך געדארפט לאזן לייבי רעדן אפשר פאר מיך, און איך רעדן פון אים, but איך מיין אז די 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 לעצטע show, די איינס פאר די לעצטע, די אונטערן שטיל, איז געווען זייער different ניגונים און music אין אסאך הינזיכטן, די וועג וויאזוי מ'האט געזינגען צוזאמען, די וועג די שיף מיט יא דו ווייסט וואס איך רעד, דארף פרובירן, און דו ווייסט די funny part איז אז איך share דיך מיט די, איך דאווען אין מאנרא אין א שול, יעדע 5 וואכן איז א נייע מענטש גייט דורך אונטער מיין טיש, טארארארא, אה, ער קוקט, ער באמערקט. און די קינדער און די אתרוג מיט די גאנצע, ס'איז זייער אינטערעסאנט צו זען וועלכע וואך יענער האט געוואטשט DVD און וועלכע וואך דער צווייטער, okay ער האט שוין אויך באקומען, okay ס'איז ער האט שוין אויך געקויפט, but די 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 האט די געקויפט, און און so איך מיין אז אין דעם האב איך געהאט א שטארקע חלק סיי די די layout פון די ניגונים און די גאנצע זאך, so דאס איז געווען א שטיקל flavor וואס איך האב צוגעגעבן. און יא. דאס איז actual flavors, געזינגען האסטו ווי פוטער, געשריבן האסטו ווי האניג, און גע'עקט האסטו ווי צוקער I guess, so שטעל עס צאם. ס'איז דריי important ingredients. There you go. לייבי, וואס רעד דיך אביסל flavorful דא. מיין flavor? יעצט איז דיין turn. I don't know, black licorice? Flavor, כ'ווייס נישט וויאזוי מ'לייגט עס אריין אין א spice bottle, but אזוי ווי יואלי האט געזאגט, יעדער איינער try ט צו געבן פון זיין זייט, you know, everyone tries to do his best, און יעדער איינער try ט צו קוקן פון זיין זייט וואס וואס ס'קען מאכן פאר די בעסער פאר די גאנצע production as a whole, נישט just איך as an actor, just פאר די מעשה, פאר די production, פאר די story, פאר whatever ס'גייט פאר אויף stage, און פאר די audience of course. So so ס'איז אויסגעקומען אביסל אזוי ווי יואלי אז for some reason בין איך the one וואס זינגט זייער אסאך אויף די plays. Some reason. For some reason. So דאס איז א זאך וואס איז וואס איז אויכעט ס'איז א גאנצע נושא די גאנצע זינגען ביי plays maybe אפשר קען מען עס טאקע discuss ן כ'ווייס נישט צו ס'איז צו ס'פעלט אויס צו ס'פעלט נישט אויס. כ'מיין קיינער יאגט זיך נישט. No, ס'איז זיכער אז ס'האט גענומען ס'האט גענומען א ריזיגע change, כ'מיין מ'קוקט צוריק אלטע plays איז געווען סאך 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 מער זינגען ווי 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 ס'איז דא היינט, און so ס'איז כ'ווייס נישט צו די עולם האט א קלענערע attention span אדער whatever it is, but וואס איך וואס איך try צו צו טון איז ווען מ'רעדט פון songs איז אז א song וואס וואס גיבט נישט צו עפעס צו די emotion פון די story אדער פון whatever סגייט פאר אויף stage פעלט נישט אויס. So ס'איז דא songs וואס וואס ברענגען א, איך געב א משל פון איבערן בילד, whoever ס'האט עס נאכנישט געזען, איך מיין נישט צו spoil ן anything, but די די פערדזשעמאן song, די opening song, יא, איז געווען אזא שטיקל אזוי ווי א theme song וואס ברענגט דיך אריין אין די mood, וואס explain ט דיך אביסל דורך א tune וואסערע מין פלאץ די די גייסט יעצט אריינגיין און וואס די גייסט יעצט זעהן אין די story און וועלכע מין environment די גייסט אריין. So דאס דאס האט אריינגעברענגט די עולם אין א mood, מען קען זעהן אז די עולם מ'הערט די עולם האט מיטגעקלאטשט און מיטגעזינגען, און יואל הערש פוקס האט געטוהן א amazing job אין אראפלייגן די ניגון, הערשי וויינבערגער האט געשריבן א א amazing song וואס וואס ס'געט דיך די actual feeling ווי די גייסט יעצט אריינגיין אין דעם island פערדזשעמאן. So ס'איז דא אזעלכע מיני ניגונים, און נאכדעם איז דא ניגונים וואס דארף ארויסברענגען א certain emotion, ווען איינער איז זייער זייער פרייליך, עס איז לעצטנס איז שוין נישט דא גראדע אזויפיל אזעלכע ניגונים, אפשר די next one, יואלי, שרייב עס אראפ. Okay, נו. וואס ס'פלעגט אלס זיין. Spoiler פאר די next ע play. Exactly. ס'פלעגט אלס זיין אסאך מאל, געווענליך פלעגט עס זיין ביי די שלעכטע מענטש, ער פרייט זיך אז זיין פלאן גייט גיין גוט, מ'מאכט א לחיים און מ'נעמט זיך זינגען און טאנצן, איז א אנדערע מין song, יא, ער ווייזט זיך פון א לעבעדיגע song זיין emotion. Exactly. נאכדעם איז דא א אנדערע מין emotion וואס א מענטש, ער קומט צו א point וואס ער פילט זאכן וואס ער קען מער נישט ארויסזאגן אין ווערטער. און דעמאלטס איז די בעסטע פלאץ ווען א ניגון קומט אריין. Meaning, ווען א ווארט קען נישט explain ען וואס ער פילט, דעמאלטס געבט ער זיך אויס מיט א song. יעדער איינער ווייסט נגינה איז א amazing כח מיט tunes און מיט זאכן וואס מ'קען ארויסברענגען certain emotions, איז זאכן וואס ווערטער קענען actually נישט ארויסברענגען. So דאס איז נאך א זאך. So רעדנדיג, צוריק קומענדיג צו די question פון flavors, איז דאס א זאך וואס איך try זייער שטארק צו focus ן אויף, אז whenever ס'איז דא א song, it should make sense. יואלי איך געדענק אונז האבן געזיצן יעצט טאקע ביי די לעצטע play, אונז האבן געזיצן אין יואלי הערש'ס קאר, כ'וויל נישט זאגן וויפיל אזייגער ס'איז געווען, אונז האבן אריבערגעקייט די song, די ווערטער פון די song, that it should make sense, און actually instead of פארציילן נאכאמאל די מעשה וואס איז דא געשען, just זאגן מיט ווערטער וואס ער פילט inside. ס'האט זיך אנגעהויבן, אוי, איך געדענק שוין נישט, believe it or not, something מיט emotions. אינגאנצן צובראכן. אינגאנצן צובראכן, צומישט און אליין, whatever, just ארויסברענגען די song איז געקומען צו אזא point, ווען די עולם וועט זען די DVD פאר ווער ס'האט נאכנישט געזען, גלייך ווען די live finish ט זיך אם ירצה השם, איז ס'קומט צו א certain point ווען ממש ער האט נישט נאך וואס צו זאגן just to sing. So דאס איז א זאך וואס איך try צו טון פון מיין פערספעקטיוו. און פארשטייט זיך אויך אראפלייגן גוט אביסל די part, דאס איז שוין א זייטיגע זאך. יא, איך זעה ווי די ארבעסט זייער שווער דערויף, און somehow געלונגט עס יעדע מאל. די לעצטע מינוט געבט מען זיך. איך ווייס ווען איך האב אנגעהויבן צו טון makeup, די ערשטע מאל איך האב געטון makeup behind the scenes פאר די גרויסע actors וואס איך קען פון קינדווייז אן, פון קינדווייז אן, יא, so ס'איז געווען אזא adrenaline און אזא emotion וואס איז ארום געפלויגן מיין גאנצע body פון די קאפ ביזן פיס און צוריק ארויף, יא. וואס איז געווען דיין emotions די ערשטע מאל ביסט געווען behind the scenes און האסט אנגעהויבן צו practice ן צוזאמען מיט אלע גרויסע actors וואס דו ביסט אויפגעוואקסן מיט? לייבי. Okay, wow. So יא, די feeling וואס איז דא behind the scenes, נישט דווקא מיינט עס צו זאגן ביי די show אין די זייט פון די stage פאר מען גייט ארויף, behind the scenes איז ווען מען rehearse ט און ווען מען טראכט פון ideas און ווען מען ארבעט אויף זאכן, ווען מען איז אין יענע מצב, ס'איז א completely א different מצב ווי ווען מען שטייט ביי די actual show אליין. און ס'איז עכט ווען מ'איז אין די מצב קען מען זיך נישט פארשטעלן וויאזוי די אנדערע מצב פילט, און ווען דו ביסט ביי די show קענסטו דיך נישט imagine ען אז 2 חדשים צוריק האט מען זיך געבראכן קאפ וואס גייט מען דא טון, ס'איז א אנדערע גאנץ א אנדערע feeling א גאנץ א אנדערע מצב. So עס איז interesting אז דו פרעגסט מיך questions, איך געדענק נישט אלע זאכן פון די play, איך געדענק נישט די ניגונים, ווייל for some reason יעצט זעמיר אין די מצב, און כ'ווייס נישט אויב די עולם ווייסט אם ירצה השם סוכות גייט זיין נאך א show, מ'ארבעט שוין דערויף, so יעצט זעמיר אין די מצב וואס די brain ארבעט, ס'קאכט, וואס קען מען טון, וואס קען מען, so ס'איז זייער שווער זיך צו זיין אין די מצב פון די actual show וואס דארט איז שוין דא א script און דו דארפסט deliver ן דיין part, ס'איז צוויי אנדערע completely different זאכן, so פרעגסט וועגן behind the scenes, איז פארשטייט זיך ווען איך האב אנגעהויבן אזוי ווי יואלי האט געזאגט אז מען קומט אריין דא און מען רעדט צו מענטשן וואס דו ביסט אויפגעוואקסן מיט אלע יארן און דו האסט זיי גע watch ט אלע יארן און דו האסט ארויך, כ'מיין איך בין געווען ביי די ערשטע I guess פינף ווינטערן plays מיין איך יא, ביז יא פונקט האלב, שוין. So איך בין אויפגעוואקסן מיט די plays און איך האב עס געקוקט, איך האב געקענט די אלע מענטשן, ווען איך בין געגאנגען, איך האב געמענטשט, איך בין געגאנגען צו יוסי פרענקל די ערשטע מאל, די ערשטע מענטש וועם איך האב געטראפן פון אונטען איז געווען, איך בין געגאנגען צו יוסי פרענקל אין זיין הויז, אונז האבן געשמועסט אפאר מינוט, און איך walk אריין אין זיין dining room, די lights זענען געווען אויסגעלאשן, ס'איז שוין געווען שפעט ביינאכט, און איך האב געמיינט איך פאל אראפ. איך walk אריין, די יוסי פרענקל שטייט א אינטש אוועק פון מיין הויז, און די mood, די lighting איז דא, אלעס איז דא, און ער האט זיין דיקע voice, פאר whoever ס'קען אים, און איך האב געהאט די feeling like wow, this is really happening, but מיט די צייט, once מ'הייבט אן ארבעטן מיט די מענטשן, און מ'זעט עכט ווער די מענטשן זענען inside, איז א completely different story, איך דארף דיר נישט זאגן, יוסי פרענקל איז one of the nicest people on earth. ער האט נישט באצאלט by the way פאר דעם. I second that, איך האלט אויך אזוי. I second that, יא יא. So מען באקומט א אנדערע בליק because יעצט זעסטו עס נישט אזוי ווי א play, יעצט זעסטו עס אזוי ווי א זאך וואס א task that you have to actually do now, וואס איז בערך אזוי ווי א job but the most exciting job אין די וועלט, but ס'איז א completely different זאך, so דו הייבסט אן זען זאכן אנדערש און דיין קאפ הייבט אן טראכטן אנדערש, you know, דו דארפסט דיך אנהייבן איינ'חזר'ן א script, actually קענען א character, דארפסט דיך אנהייבן זען די זאכן וואס גייען פאר which איז א completely different זאך, so. אויב איך מעג אריינהאקן. Please do. אן sound ווי טראמפ אבער איך האק אריין. יאקאב זאגט מיך טאקע אייביג די ווארט וואס האקסטו אריין זעסט נישט ווי איך האק דיך איבער? אבער מ'רעדט פון די play טאקע לאמיר וועגן די אזוי וועגן די קומענדיגע, כ'האב נישט געפלאנט צו רעדן דערפון but שוין. קיינער הערט נישט exactly. איך קען נישט מסביר זיין פאר הלוואי ווען איך קען מסביר זיין פארן עולם די אלע וואס watch ן און זיצן אינדערהיים הלוואי ווען איך קען געבן אביסל א example וויאזוי מען פילט די second מען זאגט און מען באקומט די phone call ס'גייט זיין א play ביז די second מען walk ט אראפ וואס מען גייט אלס דורך די feelings. מושי צוקערמאן שאקלט מיט די קאפ. איז מסכים. ס'הייבט זיך אן מיט די מעשה, מיט די תקיפות, מיט די ערס, מיט די אלעס, מיט די act, מיט די parts, מיט די ניגון, יעדע part עקסטער איז די feeling וואס מען גייט דורך ביז מען קומט אן צו נאכדעם איז עפעס וואס מען קען plain נישט מסביר זיין, I wish איך קען ענק עס מסביר זיין. See you מערטשעם חול המועד. So דאס איז אויך טאקע עפעס, איך ווייס נישט מען דרייט אוועק, but דאס איז א זאך וואס מען try ט צו accomplish ן lately מיט behind the scenes אויף די DVD ווען מען קויפט די DVD, ס'איז אמאל מען קוקט די אלטע אינטערנעט plays אדער whatever ס'איז געווען פלעגט עס זיין 10 מינוט, 5 מינוט, whatever ס'איז געווען, היינט קיין עין הרע איז שוין שעות לאנג, so מען try ט אביסל. איך האב געטענה'ט לעצטע מאל that you should sell the behind the scenes and sell the actual movies because it's two different productions. די play זאל שוין צוקומען. יא די play זאל, exactly. Buy one get one free, דאס איז actually וואס ס'איז, but יא so די לעצטע שטיק צייט האט מען גע try ט אביסל צו מיטנעמען די עולם אויף א ride צו זעהן פון די beginning, like מען הייבט אן אלץ פריער און פריער און פריער צו זעהן די process, און מען זעהט וויאזוי מען ברעכט זיך קאפ ביי rehearsal, מען טענה'ט זיך אויף די line און אויף יענע line, which איז די עולם וואס זעהט עס, ס'עפנט זיך אויף א נייע וועלט because they see what we actually go through און וואס די process איז, און די feedback אויף דעם איז amazing ווייל ס'איז זייער interesting פאר מענטשן צו זעהן, so דאס איז וואס אונז try ען צו טון, just צו די עולם זאל כאפן אביסל וואס גייט פאר אין די stage וואס אונז האלט מיר יעצט, so ס'איז א different מצב. Speaking of behind the scenes, what's the biggest חידוש you came out with once you start you came from watching the play to acting on the play, so we spoke about and we just spoke about the transformation or whatever, what do you have a specific חידוש you were like a light bulb just went off like oh wow I didn't know this, עפעס א חידוש like. די light bulb probably went off the second וואס די curtain האט זיך אויפגעמאכט די ערשטע מאל וואס איך בין געווען אויף stage, it was like this is real, you gotta do what you gotta do, but יא מען באקומט א אנדערע בליק, איינמאל מען טוט עס די ערשטע מאל, כ'בין זיכער יואלי דו וועסט וויסן די בעסטע ווייל ס'איז נאך פריש פאר דיך, once you do it once באקומט מען אפילו מיט די אלע rehearsals און מיט די אלע זאכן, קומסט אן צו די show, דו מיינסט דו ווייסט וואס גייט זיין? נא נא נא, it doesn't work like that. ס'איז אייביג דא זאכן וואס you know, ס'איז דא א certain adrenaline וואס מ'איז בשעת די show, און דו ווייסט אז ס'איז דא אזויפיל מענטשן וואס קוקן דיך און watch ן דיך, און דו ווייסט אז דו דארפסט deliver ן דיין זאך, ס'איז א amazing feeling, און in a way איז עס שווערער ווי מ'האט געמיינט, ווייל you know מ'האט קיינמאל נישט expected צו האבן די feeling, but אין א אנדערע וועג, once מ'איז דארטן, once די זאכן הייבן אן פארן, איז עס, ס'טראגט דיך, די adrenaline טראגט דיך ווייטער, it makes you do your best basically. יואלי? מיין חידוש איז געווען, כ'האב קיינמאל נישט געוואוסט די part, און כ'האב עס נישט פארשטאנען אפילו אין די אנפאנג, פארוואס ווען איך באקום א script, א ready מעשה אפגעשריבן, יעדע character האט שוין זיינע lines וואס ער גייט זאגן און וואס ער גייט פרעגן, פונקטליך, פארוואס דארף איך וויסן וואס איז געווען אין רוים? וואס גייט מיך אן? פארוואס דארף איך וויסן וואס איז געווען די מצב אין רוים יענע יארן? איך מיין איך ווייס וואס איך האב צו זאגן, but איך האב אנגעהויבן צו זען איך בין געווען די איינציגסטע וואס האט נישט געוואוסט, ווייל איך בין נישט געווען אזוי גוט אין history, און איך האב געזען יעדער איינער ווייסט פונקטליך וואס ער האט, די ווארט מאכט ווייניגער sense צו רעדן אזוי אין רוים, די tone, די וועג וויאזוי דו express ט דיך, די וועג וויאזוי דו קומסט אריין און דו ענטפערסט אים צוריק, אין רוים וואלט קיינמאל, פיל מיט זאכן, דאס איז געווען מיין חידוש, איך בין שטארק, איך זע יעצט פאר די נעקסטע אויך ווי מען ליגט אזוי שטארק אין יעדן detail, אין יעדע קלייניקייט, דאס איז זאכן וואס קיינער גייט קיינמאל נישט וויסן ווילאנג מען קומט אין אונזער זייט, דאס איז עפעס, ניין? יא sure, דאס קומט פון דאס איז ווייל מען האלט נאך חדשים זינט האמיר די whoever ס'שרייבט די script, לעיזער צו יואל הערש און יאסי ווער זענען involved אין די מעשה, וואס זיי זענען האלטן שוין נאך חדשים פון research און וואס איז געווען אין יענע צייט און וואס איז. און זאכן וואס קומען אריין, so זיי קענען שוין basically, זיי וואוינען שוין אין רוים פאר די לעצטע 3 חדשים, basically. So יא, דאס קומט פון אסאך research פון זייער זייט, which is, וואס דערקענט זיך actually אין די actual script, די זאכן וואס מען שפילט אויף, און די וועג וויאזוי מען ברענגט ארויס זאכן, סיי אין די costumes, אין די set design, די קינדער נעמען עס. יא, 100%. ס'איז דא, די פורים איז געווען, וויפיל רוימישע costumes איז געווען אויפן גאס? קיין עין הרע, די קינדער, און ס'איז amazing, ווייל אונז קען מען קיינמאל נישט וויסן וואס די audience גייט אויפכאפן. ס'איז אייביג דאס וואס דו מיינסט זיי גייען אויפכאפן, דאס איז א אנדערע זאך וואס זיי גייען אויפכאפן. So ס'איז אייביג די קליינע details וואס פאר דעם זעט מען אז ס'לוינט זיך אריינצולייגן אזויפיל details, because יעדער וועט כאפן עפעס אנדערש, און ס'איז אייביג די קליינע details וואס אונז חלומ'ן נישט אז קינדער גייען אויפכאפן אדער whoever ס' watch די show גייט מיטנעמען מיט זיך, און דאס איז עס. צו ס'איז ביי אונטערן רוקן, יא, אלע קינדער האבן אנגעהויבן צו וויסן יעצט פון אמעריקע, דזשארדזש וואשינגטאן מיט די גאנצע זאך, מענטשן זענען אריינגעגאנגען די history, זיי האבן אנגעהויבן פארשטיין, יענע יאר איז געווען א bunch דזשארדזש וואשינגטאן, ס'איז אויפן גאס ביי פורים, יעצט האלט מען ביי רוים, לאמיר זען וואס וועט זיין next. So יעצט מאכט די עולם research אויף פערדזשעמאן, מען try ט צו search ן, נישטא גארנישט. די עולם האט ארומוואקן מיט pictures, מיט paintings. נישטא גארנישט, נישטא גארנישט. Alright, before we go to the actual performance and singing and a nice קומזיץ און א געשמאקע music. מירצעשעם. מירצעשעם, יא. Give the audience a word of encouragement and support for the situation we're going through. Leiby, we could start with you. Okay. האסט זיך פארגעקוקט? כ'האב שוין געגרייט. But מי אנוכי, ווער בין איך? אונז דארפן אלע encouragement. But כ'מיין אז just the fact צו זען whatever is going on here, און צו זען וויאזוי, צו whatever ס'איז, צו ס'איז מיט די broadcast, צו ס'איז מיט טויזנט אנדערע זאכן, just צו זען וויאזוי כלל ישראל איז like, יעדער איז דא פאר איינער דעם אנדערן, און מ'העלפט זיך ארויס מיט whatever ס'איז, מיט וואס מ'דארף נאר האבן, איז איך מיין דאס קען זיין א געוואלדיגע סיי א lesson וואס געווענליך און ווען איינער איז אין א tight spot ווי מ'רופט עס אין אידיש, ברענגט זיך ארויס זיין עכטע personality, ווען דו רעגסט איינעם אויף קענסטו זען וואס ער האט עכט inside, ער קען זיך נישט מאכן און whatever, so ווען איינער איז אין א tight spot ברענגט זיך ארויס וואס דער מענטש איז עכט, און מ'זעט whatever ס'גייט פאר אויף די וועלט, די גאנצע וועלט איז אויסגעלאשן, און כלל ישראל לעבט, מ'העלפט זיך איינער דעם אנדערן, ס'טוט זיך, מ' try ט מיט וואס מ'קען, אלע מיני וועגן, צו ס'איז מיט broadcast צו whatever ס'איז, און דאס איז, איך מיין דאס אליין קען זיין א געוואלדיגע חיזוק, just אז כלל ישראל איז דא, אונז זעמיר דא פאר אייביג, און אונז זעמיר צוזאמען, און מ'העלפט זיך ארויס איינער דעם אנדערן whenever מ'קען. So, דאס אליינס מיין איך איז די גרעסטע, פאר מיך at least, איז די גרעסטע inspiration וואס מ'קען ארויסנעמען פון די גאנצע situation. Okay, thank you. א רעדנער, ניין? יא, definitely. Deal. לייג עס אויף דיין resume. יואלי. כ'האב עכט נישט קיין סאך צוצולייגן ווייל דאס איז באמת די זעלבע זאך וואס איך זע, די שיינקייט פון אידן צוזאמען, מיר דאווענען ביי די porches, די אלע זאכן צוזאמען, מען העלפט זיך, מען care ט איינער פארן צווייטן, מען זארגט זיך. 6 feet apart. און די צווייטע part איז, וואס איך זע איז אז אידן האבן געהאט שווערע צייטן, אזוי ווי בכל דור ודור עומדים עלינו לכלותינו, but מען גייט אייביג אריבער, ס'וועט דורכגיין, וועט זיין מענטשן צוריק, און מען וועט זיין צוריק אין חדר, ס'איז א גוטע זאך, יא, קינדער? יעדער וויל שוין צוריק גיין אין חדר. By now זיכער, יא. און ס'וועט זיין מענטשן אלעס צוריק צו נארמאל, און מ'וועט קענען דינען דעם אייבערשטן, ווייטער זיך צוריק פרייען, און כ'האב פונקט יעצט געטראכט ווען לייבי גערעדט, אז אויב איך מעג זאגן, קאראנע איז ראשי תיבות, אויב קענסט רעכענען האסטו א calculator, קאראנע איז ראשי תיבות, נעקסטע אונטערן, איבערן, whatever, כ'ווייס נישט וואס ס'גייט זיין, קומט עפעס ריזיג, שטימט? Don't worry, מ'וועט ענק לאזן קויפן, מ'וועט ענק לאזן וויסן ווען מ'גייט קויפן tickets, דארפסט נישט לויפן. כ'האב גראדע איין ווארט וואס כ'קען זאגן אויף ביידע פון די statements, מ'דארף פרובירן, א איד טאר זיך נישט פארלירן, מ'גייט אויספירן זאל זיין וואס זאל זיין, take it away, thank you so much. אייגענע גראמען דאס? נא. Nice nice, good job good job. מאכן דעם ניגון, מיינסט די עולם קען עס? What are we doing? כ'מיין דער עולם זאל מיטזינגען אויכעט, כ'מיין יא? נישט צו הויעך ווייל ס'וועט אונז שטערן, so easy. So וואס טוען מיר? די ווערטער פון די play? לאמיר זען וויפיל דו געדענקסט, האסט פריער געזאגט דו געדענקסט נישט. כ'גיי try ען, don't judge me. דוד הער צו, איך ווייס נישט וואס איך טו. כ'זעה דיך שוין, כ'האב פארלוירן דעם קרוין. אקטיוויסט דער פאררעטער, ער נעמט איבער מיין פעטער. ווי צו אים זאל איך גיין? נאו וועי. ניין ניין ניין, איך געדענק נישט די ווערטער. איך וועל דיר זאגן, איך האב טאקע מורא, איך האב נישט מיט זיין ווערטער, הערט וואס מען לערנט, ס'איז מער appropriate מיט אונז אידעלעך, אלץ כאטש ס'טוט פלאגן, באגלייט אונז דעם בורא, אפילו ווען קאראנע ליגט אויפן האלז. איך וועל זיין אפן, איך זאג דיינע ווערטער. טראכט נאר יעדער איד, אפילו ווען דו געפינסט דיך דא אין אזא שווערע מינוט, ס'וועט קומען גוטע צייטן, לאמיר אינאיינעם דורך גיין, לאמיר זינגען דעם פזמון וואס קומט אריין אזוי שיין. מען דארף פרובירן, א איד טאר זיך נישט פארלירן, מען גייט אויספירן, זאל זיין וואס זאל זיין, מען גייט פרובירן, מען גייט זיך נישט פארלירן, מען גייט אויספירן, זאל זיין וואס זאל זיין, זינגטס אלע מיט אינאיינעם, אלע אידן. טארארארארארא, טרירארארארארא, טרירארארארארא. מיין שיף פארט ארויס? יא, די שיף פארט ארויס. געבט עס פאר אברהם דוד לונגער, amazing job on the piano. Amazing, amazing, wow wow. Nice. אה, ער זינגט מיט. קען אים ארויפברענגען live? יעצט דארף מען אים האבן. אה, ער דארף מאכן קיינער נישט געמאכט קיין low. Wow. איך צולייגן די mic מ'זאל קענען הערן. איך געב דיר די mic. ער איז א ביישן, איך קען אים. Okay. So דאס געבן אביסל א introduction, א beautiful beautiful ניגון רבותי. יא, so האבן מיר ארויסגעגעבן לעצטנס א CD אויכעט, חודש ניסן מיט די אונטערן חבריא, אלע קינדער ווייסן וואס ס'איז, און די גאנצער עולם. So אונז גיימער זינגען א שטיקל ניגון פון דעם. לאמיר זעהן וואס דא גייט פאר. ס'איז אריינגעקומען מורא'דיג מורא'דיג אסאך requests. משה ביז ווען קען מען דא זיין? איך באקום א וועלט מיט requests. דאס רעדט זיך פון בדיקת חמץ ערב פסח, יעצט האט שוין קיינער נישט וואס? יעצט האט שוין קיינער נישט קיין חמץ, אבער דעמאלטס איז נאך געווען חמץ, איי דער הייליגער אהבת ישראל, בדיקת חמץ אויף די נאכט, ארום גענומען מיט תלמידים אן א צאל, האט זיך דער צדיק פארטראכט. יעדער איז שטיל, מ'שטייט און ווארט, דער רבי רופט זיך אן מיט א רעיון, יעצט ווען די חמץ ארויס מ'שארט, איז אויך צייט פון יצר זיך באפרייען, לאמיר זען. ווען א איד שטייט מיט די לעכטעלע גרייט, אוי באשעפער טו מיר ביי צו הערן, איינער call ט מיך אריין אינמיטן, נאר איין זאך איך וויל. דער מלך זקן וכסיל פון מיין הארץ ארויסקערן. וויפיל מאל ווער איך נתפעל, די יצר הרע טוט מיר פארנארן. איך בעט דיר אצינד די אלע שלעכטע זינד פון מיין הארץ טו ארויסשארן. נעם עס אוועק יואלי. אוי טאטע רייניג אויס מיין הארץ אז איך זאל דיך קענען דינען. טאטע רייניג אויס מיין הארץ פון די שלעכטע מעשים וואס ליגט דערינען. טאטע רייניג אויס מיין הארץ אז איך זאל דיר קענען דינען. טאטע רייניג אויס מיין הארץ, ווי דאס האב איך יעצט אין זינען. איי ותהי ותהי לי ביי מיר לעבדך אוי באמת ותהי לי ביי מיר לעבדך לעבדך Wow wow wow. הערליכע ניגון, א beautiful beautiful געדאנק, און יואלי געשריבן הערליכע ווערטער, ס'איז אויף די נייע פסח CD, כ'בין זיכער יעדער האט עס געהערט, just עס צו הערן live איז amazing, great job, מיך personal די ניגון האב איך בכלל ליב געהאט די tune, שוין ווייטער האסטו ארויסגעכאפט א tune פון מיין הענט, כ'האב עס שוין געהאט אינזין צו נוצן פאר די נעקסטע play, but okay איז נישט. Okay. זעמער אויף די key, לאמיר אפשר גיין, ווי מיר זינגען E flat, גיימער אפשר א האלב ארויף, לאמיר זינגען א ניגון, כ'מיין צו די עולם קען guess ן די ניגון, ס'איז א ניגון וואס איך האב עס געזינגען, איך own עס basically, און יעצט פסח איך דריי מיך ארום הער איך מענטשן זינגען עס מיט אנדערע ווערטער, קדש איך. ס'גייט אויף אברהם, יצחק, וועלכע ווערטער זאל מען זינגען? אברהם אדער קדש? וואס זאגסטו? זינג די original, איך מיין. Original איז אברהם. איי יום טוב אויף די נאכט ווען די טאטע, ווער ס'קען עס קען מיטזינגען. אהיים פון שול. Beautiful, wow. ער גייט אריין אין זיין סוכה'לע, יעדער שפירט א העכערע געפיל. מיין האר איז הויך. אוי, די שכינה אליין און אלע אושפיזין קומען צו גיין צו זען ווי ער פראוועט זיין יום טוב הערליך און שיין. אוי אברהם יצחק און יעקב משה אהרן יוסף און דוד די הייליגע געסט אין מיין סוכה'לע אן ראשון אושפיזין. הילוה קדיש לאמיר זינגען די פסח'דיגע יעצט איז פסח. אוי קדש ורחץ כרפס יחץ ומגין רחצה מוציא מצה מרור כורך שלחן עורך צפון מורי הליל נרצו. שוין געווען ביי פסח ביי סוכות, amazing. מען רעדט שוין יא פון ניגונים וואס מען האט געזינגען אויף די CD, ס'איז דא יעצט ארויסגעקומען א חודש ניסן מיט די אונטערן חבריא, ס'איז געווען א פסח מיט די אונטערן חבריא CD וואס איז ארויסגעקומען אפאר יאר צוריק, כ'געדענק נישט וויפיל. דארט איז אויך געווען א beautiful song געשריבן דורך יואל הערש פוקס, if you're watching, געשריבן ווערטער אויף והיא שעמדה וואס איך מיין איז זייער פאסיג ווייל אונז האבן געזינגען יעצט פון סוכות און since ס'איז סוכות, סוכות זינגט מען והיא שעמדה, וואס? יא. So, איך גיי טרייען, אונז גיימער טרייען פרובירן, מ'גייט פרובירן צו מ'קען recreate ן די song לכבוד פסח, אונז וועמיר זען צו ס'וועט זיך אויסארבעטן. So, והיא שעמדה. לאמיר הערן א C. So די עולם דארף כאפן אז מ'קען נישט סתם זיך אויפשטעלן זינגען א ניגון, ס'דארף זיין אויף די right key און די right זאך. בצופל, רעדנדיג פון tunes, איז יעדער זינגט אויף א tone וואס איז אים באקוועם. כ'ווייס נישט צו ס'איז באמערקט, איך האב א קול וואס איז אביסל מער העכערע pitch ווי אנדערע adults. So אסאך מאל איז שווער זיך צו טרעפן, מ'דארף נאכדערצו ווען ס'קומט צו א play, און צוויי מענטשן זינגען צוזאמען, נאכדערצו ווען ס'איז א קינד מיט א adult און די אלע זאכן, איז זייער שווער צו טרעפן די right key און די right tone וואס ס'ארבעט גוט פאר יעדעם און יעדער איינער זאל קענען שיינען. So דאס איז just, כ'בין מסביר אביסל behind the scenes וואס האט זיך געטון דא. זאג, מיט אזעלכע צוויי קיען קען גארנישט גיין wrong. Exactly. By the way, דו רעדסט פון דעם, כ'האב מיך אייביג געוואונדערט, איך האב ערשטע מאל אריינגעוואקט צו א חתונה אלס בחור, כ'האב געמיינט אז די musician קען נישט הערן, די זינגער ווייזט אים אזוי און אים אזוי, כ'האב נישט געוואוסט וואס גייט פאר, ער קען נישט הערן, but יא, היינט ווייסט מען שוין. Okay, לאמיר זען צו אונז קען מען טרעפן די ווערטער. געטס אים נאך א האנט, ער deserve ט עס. הערליך. פאטשן וואס גייט פאר דא. והיא שעמדה ער טוט מיט אונז מיטשטיין איבעראל טוט ער מיט אונז מיטגיין שלא אחד בלבד האט שוין געוואלט פארלענדען כלל ישראל פטור ווערן פון אונז אויף איינמאל. דורכאויס די דורות אזויפיל מיטגעמאכט, אין יעדע דור האט א צווייטער צרות געבראכט, שבכל דור ודור האט מען אין צרות אונטערגעשטעלט, געפריווט אויסצומעקן פון די וועלט. יעדעס מאל א נייע רשע, א אנדערע נאמען, צו פרעה צו עמלק אדער המן, דערקוטשעט די יארן ווי זיי האבן נאר געקענט. אונזער בית המקדש צוויי מאל פארברענט. אונזער גאנצע היסטאריע אויף יעדן טריט און שריט איז דורך געוויינט מיט אזויפיל אידיש בלוט ביי די קרייצציגלער אין שפאניע ווען מען האט אונז פארטריבן קוים אידן נעבעך געבליבן. געשלאגן און געהארגעט פון אונז נישט געבליבן כמעט, ביי די שרעקליכע צייטן פון גזירות ת"ח ות"ט, אויף קידוש השם אזויפיל אידן געגאנגען צוזאמען אין Europe ביי די מערדערליכע פאגראמען. און ביי די דייטשן אונז געהארגעט און געשמיסן, אזויפיל אידישע משפחות אויסגעריסן, אוי טרערן טוען גיסן. איי די גאנצע וועלט האט זיך רואיג צוגעקוקט ווי מיליאנען אידן ווערן פארברענט נאר אידיש שטיקט. נאך אזויפיל צרות איז קלאר ס'וואלט מער נישט געדארפט זיין קיין איין איד פארהאן, קיין איין איד פארהאן, והקדוש ברוך הוא מצילני, והקדוש ברוך הוא מצילני מידם. והקדוש ברוך הוא האט אונז אויך צוגעזען, נישט קיין חילוק וואס איז געשען, איז ער אייביג מיט אונז געווען. בעטן מיר בזו השעה, זיי מיט אונז אויך דא, ביז מיר וועלן זוכה זיין לשנה הבאה בירושלים הבנויה. די ווערטער ליגט הערליך אויף די ניגון. יא יא, יואל הערש? Beautiful. צוויי options, לאמיר הערן. לאמיר הערן, ר' משה געבט options. ווען די עולם קען vote ן, ס'איז דא ערגעץ ווי מ'קען אריין דאס? איין זאך, איין זאך, options קענסטו מיר געבן, איין זאך בין איך נישט ready יעצט. זאלסט מיך אנשמירן א בארד אזוי ווי פריער דא, דאס. ניין מ'זאל טוען אביסל לעבעדיג קודם און אפשר נאכדעם זאל מען עס try ען צו מאכן, ניין וואס זאגסטו? א לעבעדיגע ניגון, נו וואס ווילט עטס הערן, לאמיר הערן רבותי שיקטס אריין requests, קען אריינשיקן צו anyone, אוי איך דארף טאקע check ן, די עולם האט אריינגעשיקט פריער requests, ס'האט זיך געטון דא לרחצה. יעצט גייט זיין נאכאמאל די גאנצע behind the scenes, מען דארף אויסארבעטן א key מיט א ניגון, געטס עס א רגע, כ'פארשטיי ס'איז live, האלטס ענק דעם אטעם. פארקערט, ס'איז אינטערעסאנט, ניין? Exactly, עטס ווילטס הערן דעם שמועס אפן? Okay, so לאמיר זעהן וואס ס'גייט, געטס עס א רגע. אברהם דוד נעם עס אוועק, let's do this. Wow. אביסעלע שמחה! שטעלט זיך אויף! אוי, די זעלבע ניגון וואס מ'האט געזינגען שטאט קען מען זינגען שנעל אויך. זעט ווען מ' change ט די mood פון א ניגון איז א צווייטע זאך. שמות. אוי ווי הקדוש ברוך הוא מצילני מצילני אוי מי יודע ווי הקדוש ברוך הוא אוי מצילני אוי מצילני מי יודע. אוי ווען וועט זי זיין ביים לעכטיג קרב יוי נאר די קענסט מאכן. לך היום, לך היום, אף לך הלילה. אמונה, אמונה! זינגטס אלע מיט רבותי. נעמטס אוועק יואלי. אני מאמין, אני מאמין, בימינו שלימו, בביאת המשיח, אני, אני, אני מאמין, אני מאמין, אני מאמין, בימינו שלימו, בביאת המשיח, אני, אני, אני מאמין. אוי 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 משיח, משיח, משיח. משיח, משיח, משיח. משיח, משיח, משיח. איי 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 אלוהי. משיח, משיח, משיח. שיבוא, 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 שיבוא. האסט עס? אני מאמין בני מאמינים, ואנו נאמין לישועה, ואילו אלו הנביאים, וביני שבשמיים. אנחנו מאמינים בני מאמינים, ואנו נאמין לישועה. אלו אלו הנביאים, וביני שבשמיים. איי ישראל, ישראל, בטח בהשם, עזרה ממגינם היא. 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 איי איי אנחנו מאמינים בני מאמינים, ואנו נאמין לישועה. ואילו אלו הנביאים, וביני שבשמיים. אנחנו מאמינים בני מאמינים, ואנו נאמין לישועה. ואילו אלו אלו הנביאים, וביני שבשמיים. פיין געטאנצט, וואויל געטאנצט. דאס איז דיין דזשאב. יא. שבת. האט שבת געלט? ס'דא אפאר מינוט? Okay, so די עולם איז געווען אזוי busy, מ'האט געזען דעם דעם beautiful clip וואס רבי יואל האט געמאכט. און רבי לייבי האט געמאכט. ס'איז שוין געווען א צוגעקומענע זאך. פון טאטעניו, וואס איז א א originally קומט עס פון מרדכי בן דוד זינגט עס אויף ענגליש Daddy Dear, און מ'האט עס איבערגעטייטשט אויף אידיש, און מ'האט געזען די clip, מ'האט גערעדט דערפון, האט מען decided how about מ'מאכט עס live. So, Daddy Dear, לאמיר זען וועגן א key, פארשטייט זיך, געטס עס א רגע. לאמיר זען ווי גוט דו קענסט מאכן לינקער. לייבי יא? ווי טאטעניו, טאטעניו, איז אמת וואס איך הער, אז אין הימל איז דא א גלעזל פארהאן, וואס פילט זיך אן מער און מער, און איך האב געהערט נאך מער פון דעם. אז די שכינה האלט עס גלייך נעבן אים און גיסט אריין דארט א טרער ווען פאר א איד דא גייט שווער. זיידי האט מיר געזאגט גלייך האט ער דיר געזאגט די זעלבע זאך אז ווען א איד איז בצער פילט עס מיט די גרויסער האר. זיי מיר מסביר זיין געשריי דארט ווייט אין הימל בשמים. מיין קשיא ווערט נאר פארמערט, פארוואס איז דיינע אויגן יעצט פארטרערט? מיין טייער קינד, איך הער וואס דיר פלאגט, יא ס'איז אמת קלאר און קראנט, נישט אצינד האט מיר זיידי געזאגט, שוין יארן א מסורה האנט ביי האנט, א טאטע וויינט פאר זיין קינד, פון די שכינה אויך א טרער ס'רינט, ווען א איד האט צער. ס'טוט אים וויי, וויין מיט דיר קל חי. זיי אים נאר מיט וויינען דארט וויל ער, און זיין גלעזעלע ווערט פילער, ביז איין טאג ס'וועט פול ווערן, און אלע פלאג וועלן זיך אויפהערן, און מען וועט זיך פרייען ווי פרייע פייגעלעך צום הימל אויסשרייען, אויפהייבן די אויגעלעך. און איך וויין, כאטש דו ביסט נאך קליין, און דו פרעגסט אזוי גוט און שיין. טאטע לעבן, איך וויל דיר פרעגן נאך א קשיא, ענטפער מיר, אוי ווי גרויס איז די גלאז, וויפיל איז די שיעור, אפשר דאך די צייט איז שוין, די זון זאל אויף אייביג שיינען. ווי לאנג נאך טאטע קרוין וועלן מיר וויינען און זיך טענה'ן. אוי מיין טייער קינד ס'איז צייט אצינד און איך פרעג די זעלבע זאך טאקע דערוועגן לאמיר פרעגן איך און דו צוגלייך. טאטעניו, צי טוסטו הערן אונזער ווייטאג, אונזערע שטערן? ווען וועסטו דיין געוויין אפשטילן? ווען וועט זיך דיין גלעזעלע אנפילן? מסכים מסכים? די keys? איז געהערט די keys? וואו. רבותי, עטס האטס געהערט וואס דער גייט פאר, געטס עס אויף, געטס עס אויף פאר פאר אברהם דוד. יא. Amazing job אויף די Thank you פיאנא. אברהם דוד, thank you לייבי, thank you יואלי, what an amazing event, what an amazing day we had, געוואלדיג, ברוך השם, ברוך השם, shout out to Mrs. Horowitz that tuned in, how's my בעקיטשע, how's the sizing? Thank you everyone for tuning in, what an amazing day we had together, was a pleasure, thank you all for the feedback, it's just beyond amazing, it's a very good feeling, ברוך השם it's a lot of work that went in today, so I'm glad you all enjoyed, any good ideas of course you could always send in what you wanna see, what do you want the next show to be, you know what, whoever has an idea what you want to have the next day, just let me know, and we'll try to make it happen, hopefully we'll be back to normal, and we'll be back to חדר and ישיבה and school, and everybody will be back to normal, and work, oh yeah. And if you guys wanna get updates about what's gonna be next, what the decisions are gonna be, what the next day will bring on the Jewish platform, we're gonna have a WhatsApp icon on the website, and you're gonna be able to send a request to get all our updates on statuses and everything. Thank you again for tuning in, have yourself a lovely געשמאקע מעג איך rest of צולייגן יום טוב. עפעס? אוודאי, please do. Happy birthday פאר אלע קינדער וואס ווערן אין די נעקסטע פאר וואכן, די אלע וואס בעטן מ'זאל מאכן birthdays פאר זיי, די גאנצע יאר, און די אלע וואס האבן בר מצוה, די אלע וואונטש פאר יעדן איינעם personal, private. יא. Exactly, same here, א גוטע מועד everybody, א גוטע מועד, and thanks for tuning in, and hopefully many more to come, א גוטע מועד.